Yiem naaiv gaengh tov Maa^ti^o aav waac jaang, Njoux Ziouv Yesu aic Ndaawitv Hungh nyangv seix tunv. Ndaawitv Hungh youh aic Apc^laa^ham nyangv seix tunv. Ninh jaengx jaa naaiv sic Njoux Ziouv Yesu tungx jaiv douh. Apc^laa^ham tengx I^sakc, I^sakc tengx Yaakopv, Yaakopv sic tengx Yu^ndaa mbuov nyangv njoux baeqv. Yu^ndaa tengx Faa^se gorn Saa^saa. Nanv tiuv nyangv njiec mbuoqc hipc aic Taamaa. Faa^se tengx Ekv^nzom, Ekv^nzom tengx Aa^zaam, Aa^zaam tengx Aa^mi^naa^ndapv, Aa^mi^naa^ndapv tengx Naa^akv^sorn, Naa^akv^sorn tengx Saeng^mon, Saeng^mon tengx Mbo^o, Mbo^o nyangv njiec mbuoqc hipc aic Laa^hapv, Mbo^o tengx O^mbetv, O^mbetv nyangv njiec sic Nzu^de, O^mbetv tengx Nze^se, Nze^se tengx Ndaawitv Hungh, Ndaawitv Hungh tengx Saa^lo^mon Hungh, Saa^lo^mon Hungh nyangv njiec loz-hnoi sic U^si nyangv auv. Saa^lo^mon Hungh tengx Nzo^mbo^aam, Nzo^mbo^aam tengx Aa^mbi^yaa, Aa^mbi^yaa tengx Aa^saa, Aa^saa tengx Nzo^saa^fatv, Nzo^saa^fatv tengx Nzo^yaam, Nzo^yaam tengx O^sie, O^sie tengx Yo^taam, Yo^taam tengx Aa^jaa, Aa^jaa tengx E^se^ce, E^se^ce tengx Maa^naa^se, Maa^naa^se tengx Aamon, Aamon tengx Nzo^si^yaa, Nzo^si^yaa tengx He^cu^ni mbuov youz baeqv. Waac jaengx doic juh I^saa^laa^en Muonh juh gutv ningh Mbaa^mbi^lon teiv faangv. Juh gutv ningh mblatc guaix ndaangv Nze^go^nie tengx Saa^laa^taa^en, Saa^laa^taa^en tengx So^so^mbaa^mben, So^so^mbaa^mben tengx Aa^mbi^utv, Aa^mbi^utv tengx E^li^yaa^kim, E^li^yaa^kim tengx Aa^so, Aa^so tengx Saa^ndokv, Saa^ndokv tengx Aa^jim, Aa^jim tengx E^li^utv, E^li^utv tengx E^le^aa^saa, E^le^aa^saa tengx Maa^daan, Maa^daan tengx Yaakopv, Yaakopv tengx Yosepv, Yosepv sic Maa^li^yaa nyangv laangh, Maa^li^yaa sic Yesu nyangv njiec, Yesu sic mun hipc aic Njoux Ziouv waac dauh. Hnangv naaiv, dangh Apc^laa^ham tunx daux Ndaawitv Hungh naaic sapv-teix teix, dangh Ndaawitv Hungh tunx daux I^saa^laa^en Muonh juh gutv ningh Mbaa^mbi^lon lauh naaic sapv-teix teix, dangh I^saa^laa^en Muonh juh gutv ningh Mbaa^mbi^lon tunx daux Ziouv Yesu tengx teix lauh naaic sapv-teix teix, Njoux Ziouv Yesu tengx teix nyangv jauv sic hnangv naaic. Naaiv nyangv njiec mbuoqc hipc aic Maa^li^yaa. Yosepv naaic naaiv nyaanh saangv njorqv, sic naaiv tiuv maaih jangx dingh gorn feix, sic Maa^li^yaa naaiv tinv njorqv, sic dangh Singx Lingh nyangv jaav funv daaih. Naaiv nyangv laangh Yosepv sic mun nqorngc munh. Naaiv maaih oix funv Maa^li^yaa dorngc sorngc juv nyaiv. Naaiv sorng yiem nyouh nyaiv ga'daa bingc huih. Yosepv yiem nyouh nyaiv a'neic. Sorng naaiv aav dauh joux nyangv Tin-Hungh daaih borx mbeix mbuox naaiv. Ndaawitv Hungh nyangv seix tunv, Yosepv laeh naaic nqeix numh nyaiv, faaux norngh Maa^li^yaa aic meih nyangv auv nqox. Naaiv maaih gunv tinv sic weic Singx Lingh nyangv jaav funv naaiv. Naaiv sic tengx duqv aav dauh dorn. Meih sic juv orn mbuox funv waac dauh dorn hipc aic Yesu. Sorng weic naaiv oix njoux naaiv nyangv baeqc tingx nqaih ndutv naaiv tiuv nyangv toix. Naaiv ndorm mueiz hungh daaih setv daaih doic njuov loz-hnoi joux nyangv douc waac muonh gorngv nyangv waac. Naaiv gorngv, naaiv aav dauh muonh saav maaih jangx duqv gorn muonh mbaaux feix guaix mbic naaiv tinv. Naaiv tengx aav dauh dorn, muonh sic orn mbuox hipc aic E^maa^nu^en. Ei nqeix sic joux Tin-Hungh gorn banh yamv. Yosepv ndiuv daaih, naaiv sorng ei joux Tin-Hungh mbuox nyangv waac. Sorng ninh en Maa^li^yaa lauh norngh aic auv, sic tiuv you maaih duqv dingh gorn feix. Juv daux Maa^li^yaa tengx duqv waac dauh dorn. Yosepv sorng orn mbuox funv waac dauh dorn hipc aic Yesu.